Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Сынтәа Тҟәарчал араион аҿы абжьаратә ҵара хдыркәшеит 124-ҩык аушьҭымҭацәа. Ақалақь Фырхаҵаҿы дара рзы еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Рашәарамза 1 инаркны ихацыркхоит аԥхынтәи алагер «Ахьышьҭрахь». Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа уи ахықәкқәа ртәы дазааҭгылеит. Аибашьҩы иҭоурых. Ишәыдаагалоит Леон иорден занашьоу Слава Сарсаниа игәаларшәара иазку анҵамҭа. Аԥсшьара аамҭазы ашәарҭадара азҵаара актуалра аманы иаанхоит. Уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыхынҳәуеит егьырҭ ҳтемақәа. Амчыбжь алагамҭазы атәыла аҩныҵҟа абылтәы ҭагылазаашьа иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба. Уи ашҟа инаԥхьан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аенергетика аминистр Баҭал Мышәба, аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы Рамаз Џьапуа, иара убас аҭыԥан абылтәы аҭира знапы алаку анаплакқәа рхаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы аенергетика аминистр Баҭал Мышәба адырра злаҟаиҵаз ала, абылтәы Аԥсныҟа иҭагалоуп. Аԥыза-министр инаҵшьны иазгәеиҭеит, абылтәы аихшараан еиҳарак хшыҩзышьҭра зҭаху ахырхарҭақәа, иаҳҳәозар, ақыҭанхамҩатә усқәа рымҩаԥгара иазку. Арҭ амшқәа рзы атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба адҵа ҟаиҵеит ашьаухатә усқәа рыҭҵаара аус арӷәӷәаразы Аԥсны араионқәеи Аҟәа ақалақьи рпрокурорцәа злахәыз аилацәажәараҿы. Ҷыдала иалацәажәеит аусҭҵаарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәра иаҵанакуаз азҵаатәқәа, иара убас ацәгьоурақәа аус еилыргара рацәыҵәахра алмыршара. Апрокурор хада ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа аиҭеит атәыла ауааԥсыра рырзаҳалқәа ианаамҭоу рыхәаԥшра. Ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны ақыҭадгьыл ҵакырақәа рырҿиара иазку аԥара 3 миллиард мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Абас адырра ҟаиҵеит афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа имҩаԥигаз аиҿкааратә хеилак аилатәараҿы. Иазгәаҭоуп ақыҭанхамҩа акомплекс арҿиара азнеира, ақыҭа инфраструктура арҿыцра, аҵарадырра асистема, агәабзиарахьчара, афымца уҳәа ахырхарҭа рацәала аҿыцрақәа алагалахоит, иҳәеит ахада ихаҭыԥуаҩ. Ареспублика былтәыла аиқәыршәаразы аусурақәа ирыцҵоуп, иааиԥмырҟьаӡакәа аиҳабыра Аԥсныҟа былтәы рацәаны иҭаргалоит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит аенергетика аминистр Баҭал Мышәба ҳазҭоу амчыбжь азы. Иахьазы Аԥсныҟа иааго абылтәы ареспублика аҭахрақәа зегьы ханартәаауеит, убас шакәугьы, даҽа партиак иазыԥшуп, 19 цистерн рҿынӡа еиуеиԥшым амаркақәа ирыҵаркуа абылтәы ҩаԥхьа ҳазыԥшуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аԥсни Урыстәылеи ҳаирла реимадара аус аҽарҭбаауеит. Ԥхынгәымза 16 инаркны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза иаднакылоит Санкт-Петербург, Екатеринбург, Казань, Самара, Челиабинск, Уфа, Омск уҳәа рҿынтәи ҳаирпланқәа. Омски Аҟәеи мчыбжьык ахь знык ҳаирла еимадахоит, егьырҭ ахырхарҭақәа зегьы рҿынтә мчыбжьык ахь ҩынтә ҳаирпланқәа аднакылоит Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза. Арҭ амшқәа рзы араион цыԥхьаӡа аушьҭымҭацәа рыхәылԥазқәа мҩаԥысуеит. Тҟәарчал араион аҿгьы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уахь имҩахыҵыз ирзыԥшын аконцерттә программа. Ашкол ишалгаз зыршаҳаҭу аттестатқәа рнапаҿы ирыҭан. Аусмҩаԥгатә иаҭааит аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, Жәлар Реизара адепутат Беслан Емырхәба, араион ахада Герман Каҷараа, аҭаацәа, ахәыҷқәа. Ахәылԥаз иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Тҟәарчалаа традициала аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацдыркуеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Иара убас ашәҭқәа шьҭаҵан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан еиҭахаз рбаҟақәа рымҵан. Уи ашьҭахь акультура ахан аҟны ашкол аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аныҳәатә программа. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи улаԥш рыдхалон, аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьын шырҳәо еиԥш. Абар, уаҵәтәи ҳԥеиԥш шьақәзыргыло аҿар, иахьа дара рзы иҷыдоу мшуп, рыԥсҭазаара аетап ҿыц хацыркуп. Аушьҭымҭацәеи урҭ рҵарааӡараҿы злагала дуу арҵаҩцәеи дрыдныҳәалеит аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Агәырӷьареи агәыԥшаареи зцу, 11 шықәса иааӡаны аԥсҭазаара амҩа ҿыц ианышәҵоит иахьа Тҟәарчалаа рҿар. Ари аус зыбзоуроу, ааԥсарак ҟамҵакәа, ҭаацәарак иеиԥш, зхы-зыԥсы ахҭынҵаны аҵара ааӡара зхы азызкыз арҵаҩцәа шәоуп. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аԥсҭазаара ду. Уи иацуп ауадаҩрақәа. Убарҭ ауадаҩрақәа шәызлариааиша ахшыҩи, ааӡареи, амчи шәышкол ишәынаҭеит. Мҩамш ҳаушьҭымҭацәа, еснагь ижәдыруазааит, шәара ишәзыԥшуп шәыԥсадгьыл. Иҭабуп даараӡа. Тҟәарчал араион аҵара ҟәша аиҳабы Мактина Торҭиаԥҳа аушьҭымҭацәа ирзеиӷьалшьеит аманшәалара, ирабжьалгеит рнапы зларкуа аусқәа зегьы аԥсуара иазхәыцны инарыгӡаларц. Ихшәырыкәшеит имариамыз амҩа, уи анысраҿы ишәывагылан шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа, рџьабаа шәмырӡын. Шәаԥхьаҟа ишәзышьҭоу амҩа шәықәманшәалахааит. Ижәдыруазар сҭахуп, ауаҩы илымшо акгьы шыҟам, аус хшыҩла уазнеир. Ишәмырӡын шәыламыс, шәыпату, нап злашәку аус аԥхьаӡа иргыланы ԥсыуала шәазнеи. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш шәнапы иануп, шәыгәра згоит Тҟәарчал ахьӡ шҭышәго. Араион ахада Герман Каҷараа иазгәеиҭеит ақалақь аԥеиԥш аҿар рнапаҿы ишыҟоу, уи ҿиаларц азы ахырхарҭақәа жәпак рыла аспециалистцәа ҭахны иҟоуп. Азанааҭқәа ралхраҿы аушьҭымҭацәа уи иазхәыцыр, Тҟәарчал акыр ишахәоз иҳәеит. Получайте знания, осваивайте современные профессии, стремитесь стать лучшими в своём деле. Но я хочу сказать вам о самом главном. Какими бы вы высотами ни обладали, где бы вы ни учились и в какой бы точке мира ни оказались, помните о своих корнях. Ткварчал — это ваш дом, ваша малая родина, которая всегда будет гордиться вашими успехами. Нам нужны ваши свежие идеи, ваш энтузиазм и ваши знания. Родной район нуждается в грамотных врачах, инженерах, архитекторах, педагогах, аграриях и управленцах. После того, как вы получите качественное образование, мы всегда ждём вас дома. Ткварчалу нужны свои специалисты, чтобы вместе строить процветающее будущее. Желаю вам удачи на вступительных экзаменах, уверенности в своих силах и верности своим мечтам. В добрый путь, дорогие выпускники! Иахьарнахыс иумҳәар алшаӡом аҭакԥхықәра аганахьала аҭакԥхықәра ду шшәыду, аԥсҭазаара ду иахь шәшьаҿа анеихыжәга аамышьҭахь. Сара ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ара баша иҳәаӡамызт, Тҟәарчал ақалақь даараӡа ирацәаҩуп зҵара иалганы игьежьыша аусурҭа ҭыԥқәа зауша, хымԥада, иаҳҭаху ауаа ыҟоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭа аганахьала, убарҭ ахырхарҭақәагьы зегьы-зегь хырҭәаан иҟаҳҵартә еиԥш, шәара шәоуп ҳзықәгәыӷуа. Убри аҟынтә ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара. Шәара шәахьцалакгьы, шәахьаалакгьы ирацәаҩхозар акәхап ара Аԥсны аҳәынҭқарра ауниверситет иҭало, ирацәаҩхозар акәхап Урыстәыла иҭало. Шәахьцалакгьы мҩамш шәаныгьежьуа ижәдыруазааит, шәахьцалакгьы, шәахьыҟазаалакгьы даҽакы аҳәара исымоу, абри аԥсуара ақьабз иамоу агьама шәырдырц егьырҭ атәым милаҭқәа рҿы, мамзар атәым ҳәынҭқарра рҿы шәаннеилак. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәамч, агәабзиара, мҩамш шәықәлааит. Сынтәа Тҟәарчал араион аҟны 124-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп, урҭ рахьтә иҟоуп ибзианы аҵара шықәс хзыркәшаз, араионтәи ареспубликатәи олимпиадақәа ирылахәыз, аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз. Аолимпиада «Путь к вершинам» аҿы аиааира згаз ҩыџьа аҭыԥҳацәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахырыԥхьаӡалахьеит, макьанагьы аҭалара заԥхьа ишьҭоу рацәаҩуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳашкол анапхгара, ҳарҵаҩцәа, ҳақалақь анапхгара, иахьа ари аныҳәа ҳацеиҩызшаз, иара убас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳҭаацәа, рџьабаа ҳаԥсахароуп. Я хочу выразить от лица всех выпускников Ткварчальского района искреннюю благодарность администрации и всем организаторам за этот прекрасный выпускной бал. Спасибо за каждую деталь, за атмосферу, за всё, что вы делаете для нашего города. Хочу пожелать всем ученикам блестящего будущего, чтобы они поступили, куда они хотели, и те, кто уже поступили, чтобы они имели хорошую учёбу и они были профессионалами своего дела. Ашкол ишалгаз зыршаҳаҭуа аттестатқәа рнапаҿы ианрырҭа ашьҭахь, еиҿкаан аконцерттә программа. Бзиа шәаҳбалоит есымша, зны-зынла шәа. Жәаҳәарада, арҭ иацтәи аҵаҩцәа ашкол наӡаӡа ргәаҿы иаанхоит. Уа ироуит аҵара, идырҳаит аҩызцәа, ирҵеит аҭакԥхықәра закәу. Уи зегьы рыԥсҭазаара ашьақәыргылараҿы имҩақәҵаганы иҟалоит. Сима Аргәынԥҳа, Заур Лиев, Амчыбжь азы. Есышықәса еиԥш сынтәагьы рашәарамза 1 инаркны ихацыркхоит аԥхынтәи алагер ахьышьҭрахь. Аԥсны иаҭаауеит Ҭырқәтәылатәи Республика, Германиа, Нхыҵ Кавказ уҳәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа. Сынтәа иазгәаҭоуп Аԥснытәи ахәыҷқәа алагер ралархәра. Уи, хымԥада, аҿар рыбжьара аиҩызареи агәыблыреи арӷәӷәоит. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны алагер ахь ааԥхьара шрымоу Германиа инхо ҳџьынџьуаа. Алагер апрограмма даара ихаҭәаауп, акультуреи аҭоурыхи рхырхарҭала еибаркуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа иҳәоит, ас еиԥш иҟоу алагер даара аҵак ду шамоу ҳџьынџьуаа ахәыҷқәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы. Абри аамҭа иалагӡаны арепатриациа аҩныҵҟа иҟарҵаз аусқәа даара ирацәоуп. Уи апаспорт аганахьалоума, анхарҭа ҭыԥ аганахьалоума, аусурҭа аганахьалоума, имаҷӡам, рааԥсара маҷӡам. Аус зуа даара сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, имаҷым иҟарҵаз аус. Аҵыхәтәантәи аамҭа ҳнапы злаку, хықәкыс иҳамоу ҳарҭ раԥхьа инаргыланы амҩаԥгара алагер. Алагер мҩаԥаҳгароуп, уи алагер аҳәара мариоуп, аха ари иаҵанакуа Ҭырқәтәылантәи иаҳзаауа ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказ иаауа, иаҳзаауа, Германиантәи иаҳзаауа, уи изыҳәан иара уажәы иӡбаны иҟоуп иара алагер амҩаԥгашьа, аха убри пату ақәҵаны аус ҳаурц ҳҭахуп. Раԥхьа инаргыланы исҳәарц исҭаху, ҳаҩныҵҟа ҳа ҳаԥсуаа абра инхо рҽаладырхәырц рҭахуп, убригьы мҩаԥаҳгар ҟаҳҵар ҳҭахуп, ҳаԥсуаа акрызло, икәашо, ишәаҳәо, имԥхашьо, убри еиԥш лҽаладырхәыр сҭахуп сара, сара сгәаанала, убри иара иаҳа ииашоуп, иаҳа иахәҭоуп, иаҳа аибабара ҟалоит, апатура ҟалоит, пату еихаҵгылоит. Ҳҿар иаауа ҳрывагылоит. Алагер иахьӡуп «Ахьышьҭрахь», уи иаҵанакуа 14 инаркны 18 рҿынӡа ҳахәыҷқәа иаҵанакуеит. Аус ауеижьҭеи алагер 10 шықәса инареиҳаны ицоит. Ҳашьцәа ҳзаауеит, убарҭ раԥхьа инаргыланы иҳадҳкылар ҳҭахуп, раԥхьатәи х-гәыԥкла ишоуп. Аԥхьатәи иааиуа иаҳзаауа алагер 75-ҩык иҟоуп. Анаҩсгьы даҽа ҩ-етапкны иҟоуп, уи иҟоуп Северный Кавказ ыҟоуп, уи нас даҽа агәыԥк, ахԥатәи агәыԥ, аҩбатәи агәыԥ уи Северный Кавказ ыҟоуп, ахԥатәи агәыԥ уи иҟоуп Ҭырқәтәыла. Иаҳзаауа ахԥатәи агәыԥ ауп. Аԥснытәи ахәыҷқәа злахәу алагер. Раԥхьа инаргыланы аҿар амҩа рыҭатәуп. Ҳархаҵгылароуп. Ҳқьабзқәа идҳарбароуп, ҳқьабзқәа, ҳаԥсуара, ҳгылашьа, ҳтәашьа, убри идҳарбаратәы иҟаҳҵароуп. Нас исҭаху раԥхьа иргыланы исҳәартә, нас аԥсуа қыҭагьы апрограмма иара иалоуп, ус апрограмма. Уи иаҵанакуа ҳқыҭақәа ҳрылсны, иҩеины игәарҭо рынхашьа, рынҵашьа, убри аҩыза апрограммас иҳамоуп. Агәыӷра ҳамоуп, алҵшәа бзиа аиуртә ҳәа абри алагер ҳгәы иаанагоит. Ҳазҭоу амзазы 80 шықәса ҵуеит Леон иорден занашьоу Слава Сарсаниа диижьҭеи. Аибашьҩы иԥсҭазаара далҵит 2003 шықәса рзы. Иара занааҭла дыргылаҩын. Асовет аамҭақәа раан инапхгарала иргылаз ахыбрақәа иахьагьы ҳақалақьқәа рхаҿра шьақәзыргыло, изырԥшӡо ракәны иаанхоит. Хымԥада, иԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, уи ахьчаразы ихы дамеигӡеит, дрылахәын ажәыларақәа зегьы. Аибашьра адәаҿы иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Иҩызцәа ргәаҿы даанхоит агәымшәара злаз, ламысла еибаркыз патриотны. Шәахәаԥш архив ахархәарала еиқәыршәо аибашьҩы игәалашәара иазку анҵамҭа. Слава ҳәа зарҳәоз Виачеслав Сарсаниа диит 1946 шықәса аԥхын гәымза 6 рзы Лыхны ақыҭан, зҳәоу еиқәшәаны иеинааланы инхоз аҭаацәараҿы. Ԥшьҩык ахәыҷқәа, ҩыџьа аӡӷабцәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи рааӡараҿы ани аби рҽазыршәон аԥсуареи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Насыԥ змоу ҭаацәаны рхы рыԥхьаӡон, аџьабаа баны, рҿаҵа еиҩшаны ҟыҟда-ҿыҟда инхон. Аԥшәма Дмитри Сарсаниа Џьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа далахәын, иԥсы ҭаны Аиааира амш даԥылеит, аха уи агәырӷьара нагӡамхеит, аамҭа еиқәаҵәақәа рхьымсыр амуит. 1948 шықәсазы аветеран Дмитри Сарсаниа 10 шықәса иқәҵаны Сибра дахыргоит. Иԥшәма ԥҳәыс Аграфина Лакәарԥҳа ԥшьҩык ахәыҷқәа лымацара илааӡар акәхеит. Слава иаб данахыргоз ҩышықәса ракәын ихыҵуаз. Егьа илцәуадаҩзаргьы, ан илылшеит лыхшара рааӡара, зегьы аҵара дырҵара. Лыԥҳа еиҳабы Светлана Дмитри-иԥҳа 30 шықәса инеиԥынкылан Бамборатәи ашкол директорс даман, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Слава Сарсаниа Бамборатәи ашкол аҿы аа-класск данрылга, иҵара иациҵеит Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат аҿы. Анаҩс аргылаҩ занааҭ алхны дҭалоит Қарҭтәи аполитехникатә институт. Иҵаратә шықәсқәа раан арратә ҽазыҟаҵарақәа дырхысуан. Усҟан аибашьра иацәыхараз 70-тәи ашықәсқәа рзы агәрагара уадаҩын урҭ адыррақәа иаԥхьаҟа иҭаххоит ҳәа, аха ашьҭахь ус егьыҟалоит. Иҵара шықәсқәа рзы алеитенант еиҳабы ҳәа ахьӡ иҭан, анаҩс ишаԥу еиԥш аррагь дахысит. 1971 шықәса рзы Слава Сарсаниа аусура далагоит аилахәыра Пицунда аргылараҿы. Аспециалистҿы анџьныр еиҳабыс дҟарҵоит, аҭакԥхықәра зцыз аусқәа инапы ианҵаны. 1979 шықәса рзы аилахәыра акурорт ргылара нџьныр хадас дҟалоит. Усҟантәи аамҭазы иргылаз ахыбрақәа даараӡа ирацәоуп: асасааирҭа Гәдоуҭа, аҩбатәи абжьаратәи ашкол, ареспубликатә хәышәтәырҭа уҳәа убас иҵегьы. Аха зегь реиҳа ихадоуп ҳәа иара иаликаауаз Миуссератәи Лакоба ихьӡ зху асанаториа акәын. Аргылаҩ Сарсаниа иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа аус иуан аферма Гәдоуҭа аргылараҿы. Аус ицызуаз дыргәалашәоит зус здыруаз ҟазак иаҳасабала. Аԥсны аибашьра ианалага, Слава Сарсаниа гәыҩбарак ҟамҵакәа иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Усҟан иара Урыстәыла аҽыхәышәтәразы дышьҭан, аха ахәышәтәырҭа ааныжьны ииулакгьы агәыҳалалратә еидара дацны Аԥсныҟа дааит. Иаразнакгьы зегь реиҳа иуадаҩыз аҭыԥ ааникылеит аибашьра адәаҿы. Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭатә цәаҳәаҿы анџьныр аминаԥшааратә маҵзура аиҳабыс дҟарҵоит. Слава Сарсаниа раԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥ аҿы дыҟан, дрылахәын ажәыларақәа зегьы: ианартәи, марттәи, ииультәи, убасгьы Аҟәа ахақәиҭтәра. Ианартәи ажәылараан ахәра иоуит. Ахырӷәӷәарҭа рыҟаҵарақәа убарҭ ракәын иара инапы ианыз. Аха рызегьы ауаа ҩызцәа анцоз, иаргьы аӡы иҽалажьны нырцә дцеит. Уахыки ҽнаки абри дыԥсызшәа ҟаҵаны, адамба иҽалажьны убра даваиан. Хәуа ианалага, шьҭа бааԥс, иҳәеит, иауазар аӡы ҳшәаҳҭап, наҟ ҳарна ҳцар иаҳа еиӷьуп, иҳәан, ҳарҭ иҳалшоз, иааигәара ишьҭақәаз, ихәны ишьҭақәаз, урҭ ус еиқәҿырҭуан дара. Арҭ иҳалшаӡом, рҳәеит, уара узцозар уца, рҳәан, аӡы ихы налажьны абрахь аарцәҟа диасит. Слава Сарсаниа аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәараз ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра анеилгагьы ицеибашьуаз иҩызцәа жәпаҩык реиԥш ирратә уалԥшьа аанимыжьит, Егры аҳәаа ихьчон. 1998 шықәса рзы Галтәи аоперациагьы далахәын, уаҟа ахәрагьы иоуеит. Убасгьы дрылахәын Кәыдры аҩхааҿы аидысларақәа 2001 шықәса рзы. Аибашьра анҵәа аамышьҭахь, иԥсы ахьынӡаҭаз уахгьы-ҽынгьы абри аҷкәын, абра лхааҷкәынцәа Гәдоуҭа араион абригада ҳазаданиақәа ҳамаз иахыблак дҳацын. Уа ҭахәа пануҳәа зегь раԥхьа дааиуан, аҷкәынцәа реидкылароума, даҽакоума, даҽакоума. Са исгәалашәоит абри ахаҵа, нас усҟан раион-раионла ҳәа ҳхьчон, Гал аибашьра аамышьҭахь. Гәдоуҭа араион есымша дынҳацымз ыҟаӡамызт. Убра ҳҳәаа ахьыҟаз Ингәыр ацҳа инаркны амшын аҟынӡа 33 километр бжьоуп, 13 пост ҳаман. Абри аҷкәын уахыки ҽнаки ҩынтә-хынтә дырхысуан, афатә рыгума, ажәтә рыгума, аанак рҭахума, арак, абысгьы шықәсылагьы деиҳабын, абысгьы комиссарсгьы иҳамаз. Абра иара ҳафронтума, Ҩадуаа рыфронтума, дыззымдыруаз аӡәгьы ыҟаӡам. Игәы ԥшқан, ахәыҷы итәы дызиацәажәо идыруан, аду итәгьы, инаҭаҟәагьы игәгьы џьбаран. Слава Сарсаниа иԥсҭазаара далҵит 2003 шықәсазы, усҟан ихыҵуаз 57 шықәса ракәын, ишырҳәо еиԥш, иҭәымҭа днахысуан. Иҩызцәа ишазгәарҭо ала, аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьеит иаалырҟьан иԥсҭазаара дахьалҵыз. Насгьы иваршьааз иҩызцәа рхьаа акыр илаҽны дыҟан. Даара игәнигон уигьы ишықәс нҵыра ианыԥшит. Слава Сарсаниа иҭынхеит ҩыџьа аԥацәа, иҷкәын Дмитри, убасгьы деибашьуан, илызҳауеит амаҭа. Иԥа иҵбы далмаҭ Лыхнытәи ауахәама амаҵ азиуеит. Сынтәа Аиааира 33 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Аиашазы, иқәҳа ицо аамҭа аҭынчра ҳзаазгаз аветеранцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иагнархоит. Аха аибашьра аҭоурых аҿы, иҿыцу ҳаамҭазтәи ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы Слава Сарсаниа иеиԥш иҟоу аибашьцәа рыхьӡқәа наунагӡа иаанхоит. Аҳауа зҩыда асубтропикатә ҵиаақәа, ашьха ԥшӡақәа, Амшын Еиқәа аԥхынтәи асезон азы Аԥсны зқьҩыла атуристцәа аднакылоит. Аха Кавказтәи аԥсабара иамоуп ахатә ҷыдарақәа. Аӡаҿы ахымҩаԥгашьа ззымдыруа рзы аԥсшьара иахылҿиаар алшоит арыцҳара ду. Уи маншәалан ашәарҭара ацымкәа имҩаԥысырц азы иҟаҵатәу Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. 30 градус ашоура, аҟәара ҭәуп аԥсшьацәеи аҭыԥантәи анхацәеи рыла. Амра хаа, амшын ҟәанда, аԥсабара ԥшӡа, маҷк агәҽанызаара дырԥсыҽыр алшоит. Аха аӡы ахатә леишәа амоуп. Баша ирҳәом уи агхақәа уананажьуам ҳәа. Харшра аҭахым ахеиқәырхара аԥҟарақәа шьала ишҩу, аха урҭ ирықәныҟәар аҵкьыс хырҩа рызҭо еиҳауп. Ашәарҭадаразы ихадараны иҟоуп азҿлымҳара аарԥшра, еиҳарак ахәыҷқәа уманы амшын уанҭало. Иара убас аԥсыԥ зҭадырчуа агьежьқәеи аӡсаратә мыругақәеи мыцхәхом. Уи азы ргәаанагарақәа еиқәшәоит аҭыԥантәи анацәа реиԥш аԥсшьацәа реиҳараҩыкгьы. У нас специальная палатка, зонтик, чтобы, если что, дети, когда искупались на море, они прячутся под тень, чтобы солнечного удара не было. Ну и нарукавники, жилеты. И далеко не заплываем. Самое главное. Да, и главное, чтобы волн больших не было. Обычно мы, когда волны, когда слишком, то есть мы не заходим в воду. Мы ходим туда, где не совсем многолюдно, где более проверенные пляжи, где мелководье, потому что для детей это, мне кажется, самое главное. Всегда дети у нас под какой-либо защитой. И мы также стараемся не расслабляться, когда приходим с детьми на пляж. Самое важное, мне кажется, следить. Самое главное, чтобы детки рядом, то есть под контролем обязательно, чтобы никуда не уходили. Ну, вообще нам здесь все нравится, потому что очень спокойно, немноголюдно. Обязательно у них есть эти матрасики, нарукавнички обязательно. Ну и, конечно, под присмотром дети должны быть. Ну, вообще у меня девочки синхронным плаванием занимаются, поэтому они могут и далеко за буйки уплыть, но мы здесь такого не позволяем. То есть только под контролем, и если вот старший может уплыть, но только рядом с папой. Ҳреспубликаҿы амшын аԥшаҳәа ашәарҭадара ахылаԥшра анаҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра. Асезон аартра ҩымчыбжьа шагу аԥшаҳәа ҭырҵаауеит, идрыцқьоит аҵа, идыргылоит адырга ҷыдақәа. Аха аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, ирызхом аусзуҩцәа. Иагьа ус иҟазаргьы, аԥсеиқәырхаҩцәа еигәныҩны ашәарҭара ахьыҟало аҭыԥқәа рҿы рус нарыгӡоит. Ақалақьқәа зегьы рҟын уажәы аӡәаӡәа роуп иҳамоу, аха ара Аҟәа уажәы ҳара ҳусбарҭаҟын уажәы хар ҳамамкәа ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ҳамоуп, аха егьырҭ ақалақьқәа рҟын даара имаҷны ауаа ҳамоуп. Егьырҭ нас, именно абри аӡаҟын иҟоу аԥсеиқәырхаҩцәа, убарҭ роуп даара имаҷны иҳамоу. Убри азыҳәан, нас, ари ақалақьқәа ахадара ишысҳәаз еиԥш, аԥсеиқәырхаҩцәа, уи ауаа аус иганы аԥсеиқәырхаҩ еиԥш аус изуӡом. Убри азыҳәан урҭгьы идырҵатәуп. Ара иҟоуп афирма идзырҵо, ԥсеиқәырхаҩ еиԥш аус иуртә илшоит. Уигьы аамҭа рацәаны иагаӡом, мчыбжьык, ҩымчыбжь рыла идырҵаны ирҭоит адокумент, аԥсеиқәырхаҩ еиԥш аус иуртә илшоит. Ишдыру еиԥш, Аԥсны аӡиасқәа рацәоуп, урҭ амшын иахьалало аҭыԥ шәарҭаны иԥхьаӡоуп, 20 метра арадиус аҿы аҽыкәабара азин ыҟам, аха игылоу адыргақәа ауаа ннакылом. Уи анаҩсан, арыжәтә ыжәны, мамзаргьы амш цәгьақәа раангьы аӡы иҭало рацәаҩуп, уи арыцҳарахь амҩа иашоуп. Аӡиасқәа амшын иахьалало, убра нас есымша иаҳҳәоит аҽыкәабара шыҟамло, избанзар уа аӡеилаҩынтәқәа ыҟоуп, уа ишәарҭоуп аҽыкәабара. Еиҳарак аӡы иаго абри амшын ануцәқәырԥо бзиа рбоит, аӡы иҭаларц, ирацәаны ицоит, ихараны ицоит, иӡсо, насгьы ахәыҷқәа ирыхәаԥшӡом иахьҭало аӡы, ахәыҷқәа ирыхәаԥшлароуп рҭаацәа. Еиҳарак насгьы абри ишысҳәо еиԥш, арыжәтә џьбара ыжәны амшын иҭалоит. убригьы даара ирацәоуп ахҭысқәа ианыҟало. Убри раԥхьа инаргыланы ахылаԥшра амазароуп. Ахылаԥшра амазарц азыҳәан дыҟазароуп ма аԥсеиқәырхаҩ, ма иахылаԥшуа аҟәараҿы дыҟазароуп ауаҩы. Убри аныҟамла, убысҟаноуп аҭагылазаашьа ҷыда анаало. Астатистика ҳахәаԥшуазар, аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны аӡы иагаз рхыԥхьаӡара 67-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ашәахьара ашәарамза 22 рзы Аҟәа анхаҩы аӡы даго иалагеит. Аиқәырхаҩцәа ирылшеит аԥҳәыс аӡы лалгара, аха ус изықәҿиоу рацәаҩым. Аԥсеиқәырхатә аус ззымдыруа аӡәы дзааҟәрылозар, дыӡсо деиқәсырхоит ҳәа дымцароуп. Избанзар, уа хәыҷык аус цәгьоуп, уи ауаҩы дзааҟәрылозар, иудыруазароуп аус дшыҭгатәу. Мамзар иаргьы дигар ҟалоит аӡаҵаҟа. Убри азыҳәан зегьы ираҳҳәоит, ара зыԥсы зшьо иоума, ара иқәынхо ауаа роума, убыс ҟарымҵаларц азыҳәан. Ҳаицхраауеит ҳәа амшын ахь, амшын аума, џьара аӡиасқәа рҿоума, имцаларц, амашәыр рбаргьы, ма џьара ӷбак рбозаргьы, ишаҳдыруа еиԥш, аԥхын даара ирацәоуп аӷбақәа, агидроциклқәа аус зуқәоу, убырҭ ирызҿырҭыр, ирыцхраартә еиԥш ирзыҟарҵап аус. Ареспубликазы атуристтә усхк баша аԥсшьаратә индустриа акәӡам. Амилаҭтә економика зегьы уасхры хадас иамоуп. Зықьҩыла асасцәа Аԥсны алырхуеит иуникалтәу аԥсабаразы. Аха асасдкылара аусхк еиҭышәынтәаланы иҿиаларц азы асистематә знеишьа ӷәӷәа аҭахуп. Уи аҟны раԥхьа игылазароуп ауаҩытәыҩсатә ԥсҭазаара. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.